Sit. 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 Tom. You. Sit. Sit. Okay. Shake. Heel. Heel. Sit. Sit. Stay. Sit. Echo. Sit. Echo. Here. Sit. Heel. Sit. Good. Echo. Kennel. Here. Kennel. Kennel. Sit. Fly. Heel. Heel. Sit. Good. Good. Okay. Sit. Sit. Good. Heel. Sit. Tie. Here! Here! Heel. Okay, good boy. Heel. Sit. Stay. Heel. Sit. Stay. Fly.
Heel. Sit. Okay. Good. Heel. Sit. Stay. Here. Sit. Tom. Heel. Heel. Sit. Okay. Sit. Sit. Tie. Heel. Sit. Sit. Fly. Sit. Echo. Here. Sit. Tom, here. Sit.